Bore da bawb, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dda i fod gyda'n gilydd unwaith eto yn dydy. Cwbl o gyhoeddiadau, ond bydd Lois yn dod lan yn ystod yr Oedfa i rannu chydig mwy am drefniadau'r wythnos. Ond jyst i nodi cwbl o bethau, prynhawn yma, am hanner awr wedi 3, i ni'n gobeithio bod criw ohoni ni'n mynd i allu fynd i ganu carolau tu allan i di Noel a Helen a Menna. Bydd rhaid cadw mewn cysylltiad yn ymwyr tywydd, dwi'n jyst ddim yn glir eto beth sy'n mynd i ddigwydd, ond os yw'n sych, dyna'r bwriad am 3 fyna, ac yna fe fydd yna oedfa garolau am 5 o'r gloch, gobeithio unwaith eto ar y comin. Ni'n mynd i gwrdd ar y comin, bydd e'n oedfa byrach nag arfer, ond ceisio canu fyna yn yr awyr agored, gallwch chi ganu heb masgiau, bydd yna'n braf yn bydd. Eto, os yw'r glaw yn dod, falle bydd rhaid i ni ddod nôl i fan hyn yn lle. A wedyn, un peth arall i nodi, yn ystod yr wythnos ar bore dydd Mercher, mae angladd Mam Lynn. A felly mi eisiau ni gofio am y teulu. Oedd Lynn eisiau i fi ddweud, dyw'r angladd ddim yn breifat fel y cyfryw, ond os pe bai chi yn dymuno dod i siarad gyda hi yn gyntaf, mae'r teulu yn gymharol fach, dyn nhw ddim eisiau
gormod o bobl ychwanegol yno. Felly, os be bai chi eisiau mynd, jyst siaradwch efo Lynn yn gyntaf, os gwelwch yn dda. Mae gyda'r chi newyddion, o'n i gyflwyno yr oedfa hon i'r arglwydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Rwy'n ni am ddiolch i ti yn awr am gael dod ynghyd, ac yn diolch yn ystod yr wythnosau hyn, ein bod ni'n cael cyfle o ddydd i ddydd, ac o wythnos i wythnos fel hyn, i ddod ac i gofio am y Nadolig, i gofio am enedigaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti am y newyddion gwych yma, y newyddion gorau erioed, ac arglwydd, ni'n diolch fod air di i gyd yn pwyntio at yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n gofyn arna ti i'n atgoffa ni o hyn y bore yma, wrth i ni ddarllen dair di efo'n gilydd a gwrando ar yr hyn sy'n gen ti i'w ddweud. Arglwydd, a ni di siarad â ni mewn ffordd arbennig iawn, os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n cyflwyno nawr gweddill y dydd i ti. Ni'n diolch dy fod ti yn goruwch lywodraethu dros y cwbl, dros y tywydd, ac arglwydd ni'n gofyn os mae dyma dy wyllus di y bydda hi yn sych prynhawn yma, fel bod ni'n gallu mynd ac ymweld ar gibbard a cael y llawenydd o'i gweld nhw a'r bendith yna o gael canu carolau yn eu cwmni nhw, ac arglwydd yr un fath prynhawn yma. I ni'n dymuno gallu cyfarfod yn yr awyr agored, yn gyhoeddus, yn amlwg i ganu, mawl i ti ac i glywed dy air di. Ond dad, ni'n ymostwng i dy wyllus di a arglwydd yn ymddiried yn dy drefn di. Dad, bydd gyda ni nawr felly. Helpa ni yn y munudau nesaf yma. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni garol i ddechrau. Wnaethon ni ganu hon wythnos diwetha. Ond mae'n garol wych. Welen gwawrio. Fydd i'w gofio. Genir seilo gorau swydd. Weleddynion mwy na moddion. Ddont a rhoddion iddo'n rhwydd. Ac ymlaen. Nw'n ni sefyll i ganu, dyn gilydd.
Ro'n i'n canu fyna sain Hosanna I fab Dafydd. Fab Dafydd ag dyna pam I fi eisiau ni droi nawr at ail lyfr Samuel. 2 Samuel pennod 7. I ni'n aml yn canu am pethau fel Mab Dafydd, a ni'n darllen yn dyn ni yn yr straeon y geni bod Iesu wedi eni y methlem dref Dafydd ac eto'n aml iawn falle bod ni ddim yn meddwl lot am Dafydd ei hun. A'r cysylltiad yma rhwng y brenin Dafydd a'r arglwydd Iesu Grist. A dys I, wel, ar draws yr adran yma, ni'n darllen yr adran yma rai wythnosau nôl ac Dwi'n meddwl bod e'n braf I ni droi ato fe gyda'n gilydd yn y dolyg hwn. Dwi ddim yn destun I ni'n dieddol o ddarllen adeg yn y dolyg falle. Ond fel nawn ni weld, mae yn addas iawn. 2 Samuel pennod 7. A dechrau yn yr adnod gyntaf. Wedi i'r brenin Dafydd fynd I fyw i'w dŷ ei hun, ac i'r arglwydd roi llonyddwch iddo, oddi wrth ei holl elynion o'i amgylch. Dywedodd y brenin wrth y proffwyd Nathan, edrych yn awr. Rwy fi'n trigo mewn tŷ o gedrwydd, tra mae arch Duw yn aros mewn pabell. Ac meddai Nathan wrth y brenin, dos, a gwna bopeth sydd yn dy galon, oherwydd mae'r arglwydd gyda thi. Ond yn noson honno, daeth gair yr arglwydd at Nathan gan ddweud, dos, dywed wrth fy ngwas Dafydd, fel hyn y dywed yr arglwydd. A wyt ti am adeiladu I mi, di I breswylio ynddo? Yn wir, nid wyf wedi preswylio mewn tŷ o'r diwrnod y dygais yr Israeliad allan o'r aif tyd heddiw. Roedden nhw'n mynd o le mewn pabell a thabernacl. Ple bynnag y bym yn teithio gyda'r holl Israeliad, a fi I mi angen gair wrth unrhyw un o farnwyr Israel a benodais I fugeilio fy mhobl Israel a gofyn, pam na byddech wedi adeiladu tŷ o gedrwydd I mi? Felly, dywed fel hyn wrth fy ngwas Dafydd. Fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd. Mae fi ath gymerodd di o'r maes, o ganlyn defaid, I fod yn arweinydd i'n pobl Israel. Yr oeddwn gyda fi ple bynnag yr eithost, a dinistriais dy holl elynion o'th blaen. A gwneud I ti enw mawr, fel eiddo'r mawrion a fi ar y ddaear. Ac yr wyf am baratoi lle i'n pobl Israel, a'i plannu iddynt gael ymsefydlu heb eu tarfu rhagor. Ac ni fydd treiswyr yn ei cystuddio eto fel yn yr adeg gynt, pan benodais farnwyr dros fy mhobl Israel. Rhodda fi ti lonyddwch oddi wrth dy holl elynion. A mae'r arglwydd yn dy hysbysu mae ef, yr arglwydd, fydd yn gwneud tŷ I ti. Pan ddaw dy ddyddi ei ben, a thethau'n gorwedd gyda thanabiaid, codaf blentyn I ti, ar dy ôl. Un yn hannu ohonot, a gnaf ei deyrnas yn gadarn. Ef fydd yn adeiladu tŷ I'm henw, a gnaf unnau orsedd ei deyrnas yn gadarn am byth. Bydda fi'n dad iddo ef, a bydd ynta'n fab I mi. Pan bydd yn troseddu, cyrrydda fe fag wialen, fel y gwna rhywun, ac achernodiad dynol, ond ni chymeraf yn rhigaredd oddi wrtho, fel y cymerais I oddi wrth Sôl, pan symudais ef o'r ffordd o'th blaen.
Sicrheir dy deulu a'r deyrnas am byth o'n blaen. Eryst orsedd yn gadarn hyd byth. Dwedodd Nathan wrth a bydd y cwbl a ddywedwyd ac a ddangoswyd iddo ef. O diolch i Dduw am ei air un i'r bore yma. A te blant, mae dy fi cwestiwn i chi. A eisiau chi gwrando'n ofalus ar y cwestiwn. Okay? Y cwestiwn yw, beth ydych chi'n gobeithio cael am Nadolig? Beth ydych chi'n gobeithio cael am Nadolig? Fi'n siŵr bod lot o'ch chi wedi gwneud rhyw restr. Os rwy'n mynd i rannu efo ni gyd beth chi'n gobeithio cael? Os rhywbeth chi wedi gofyn amdano fe? Neb eisiau rannu, pawb yn rhoi swyl. Roller skates. Mae rhywun yn gobeithio cael roller skates, okay. Rhywun arall? Mae pawb yn swyl bore yma. A'r broblem os fi'n methu cael chi lan i'r ffrynt, fforso chi i siarad. Go on te, Griff. Cyfrifiadur PlayStation 4, waw. Gobeithio'n mawr yn y tu yna. Rwy'n arall? Neb? Chymod be? Pan o'n i'n fach, y diwrnod ar ôl dydd Dolig, Gwl San Steffan, chymod be nes i? Nes i gael darn o bapur, a'r catalog agos, so chi'n gwybod beth yw hwnna, catalog yn llawn o bethau neis, a nes i wneud restr o'r holl bethau o'n i'n gobeithio cael yn y Dolig wedyn. Ar amser Nadolig, mae'n neis i obeithio, ond dydy, chi'n gallu gofyn am bethau a gobeithio eu cael nhw. Ond, nes i weid bod y cwestiwn, bod rhaid chi wrando yn ofalus ar y cwestiwn, achos y cwestiwn oedd beth ych chi'n gobeithio cael, nag yfe? Nid beth ych chi'n mynd i gael, chi ddim yn gwybod beth chi'n mynd i gael, beth ych chi'n gobeithio cael. Nawr, fi'n siŵr byddwch chi yn cael pethau neis i'n Nadolig. Fi'n siŵr o hynny. Fi'n siŵr byddwch chi'n derbyn lot o anrhegion ar ddydd Nadolig. Ond chi'n gwybod be? Falle newch chi ddim cael beth chi'n gobeithio amdano. Falle newch chi ddim cael y pethau chi'n gofyn amdano nhw. Pam? Wel, achos ni ddim wastad yn cael beth i ni eisiau, ond i ni'n cael yr hyn sydd yn dda i ni, yr hyn sydd gorau i ni. A dyna ni'n mynd i weld bore yma. Iawn? Pan ni'n edrych ar Dafydd fan hyn, y brenin Dafydd. Oedd Dafydd eisiau gwneud rhywbeth dros Dduw. Ac oedd beth oedd e eisiau gwneud, ddim yn beth drwg, oedd e eisiau adeiladu tŷ, teml i Dduw. Dyna oedd e'n gobeithio gwneud, ond mae Duw yn gweud, na, Dafydd, ddim dyna sy'n mynd i ddigwydd, mae gen i rhywbeth gwell ar dy gyfer di. Okay? Felly falle yn y Nadolig yma, newch chi ddim cael beth i chi eisiau, ond achos bod mam a dad yn dymuno'r gorau i chi. Mae dyn nhw rhywbeth gwell ar eich cyfer chi. Yn union fel mae gan Duw rhywbeth gwell ar ein cyfer ni. Dyna ni'n mynd i feddwl am bore yma. Wel, gyntaf ni'n mynd i ganu efo'n gilydd rhif 3 yn y llyfryn. Angylion nef yn ifydd. Gyda'r dydd. Fi yn cyhoeddi'r newydd gyda'r dydd. Gweni Crist yr arglwydd y Methlem, dinas Dafydd, i ddynion yn achubydd gyda'r dydd. Gwir ydyw a gwaredydd gyda'r dydd. Yna ni sefyll i ganu dyn gilydd.
Cyn bod ni'n gweddio dyn gilydd, mae Lois yn mynd i ddod ymlaen a rannu ambell i beth sy'n digwydd yn yr wythnos. Bore da. Yn gyntaf, mae helfa drysor yn Cefnon ar agor. Mae croeso cynnes i chi fynd am dro, ond hefyd fy hoff ffrindiau chi i fynd am dro dros Parc Cefnon, a wedyn mae yna 10 cymeriad dolyg i chi chwilio amdanyn nhw, a mae yna QR codes sydd yn mynd â nhw i wefan ni a hefyd i fideos fatha o Carola neu fideos o'r stori. Croeso chi fynd. Os ydych chi'n fynd, ac os mae yna rhywbeth i cael ei fandeleiddio, please ffoniwch fi yna i'n pintio nesaf, neu os mae'r laminator wedi slydio yr geiriau, please cysylltwch efo fi a neu siŵr bod nhw'n addas. Wythnos yma mae gennym ni cwrdd gwragedd dydd Mercher. Mae o yn buffet bach a dyn ni'n mynd i clywed storion rhai o aelodau ni. Mae croeso cynnes i chi fy holl ffrindiau, ond achos fod o yn siarad am storion bobl a ffordd maen nhw yn credu nes i gris. Dewch â ffrindiau sydd yn isio gwybod mwy amdan y Cristnogaeth. Wedyn, dydd Gwener, mae gennym ni parti dolyg capal sydd yn neis. Bydd o yn Harriet Street yn Caerdydd, a bydd yna gemau'r plant, bach o bwyd i ni,
a cael amser I dathlu Nadolig fatha teulu. A efo Llywodraeth yn dweud, beidio, flow before you go, dda ni awgrymu chi wneud hynna cyn dod i'r parti. Di sy'n nesaf mae Carolau yn goleuni canhwyllau. Dwi'n wedi dweud hwnna'n iawn. Ond, sydd yna lot o canhwyllau yma tro nesaf. A wedyn, mae pob dim ar Facebook i'w rannu, ond hefyd bydd yna ffeil yn dod ar e-mail neu ar WhatsApp pnawn yma, lle mae yna gyd y posteri a gyd, os ydych chi eisiau e-mail i'r rhywun, neu ydych chi eisiau rhoi o mewn ffordd gwahanol, mae croeso chi iwsio unrhyw publicity i'r capel. So bydd ffeil yna dod I fyny pnawn yma. A wedyn mae yna posteri, jyst A4 eto I rhoi I fyny ar eich drysau neu ar eich ffenestri neu siop leol. A wedyn yn olaf, mae'r Carolau o Gatra wedi dod. So mae yna 5 Carol efo bach o esboniad neu sgrythyr, a wedyn y diwedd wedi rhoi fatha 4 extra carols yna, ffrindiau chi eisiau canu mwy. So mae hein ar gael, mae'na rhai dwyieithog, a mae'na rhai mewn uniaith Gymraeg. A'r syniad ydy bod chi unau, os gynnwch chi ddim printer, mae yna digon o fan hyn I chi fynd adra, neu mae croeso chi printio hein adra a jyst wneud llyfryn bach fel hyn os da chi eisiau rhoi nid o'n personal efo enw nhw neu fe bynnag. So mae hein allan, so please hoffwch eich hunan iddyn nhw. Na I printio mwy wrth I weld faint mae bobl eisiau. Diolch yn galad. Diolch ti, Lois. Sori, 2 beth arall dylsyn ni wedi coeddi ar y dechrau. Mae nhw bethau sili mewn un ystyr, ond well I fi weid nhw rhag anghofio eto. Mae'r dolen yr handrail I fynd lan y grisiau'r ochr yma, dath e'n rydd wythnos diwethaf, ni'n cweith yn siŵr siwr ddigwyddodd e. Fi wedi gosod e'n ôl dros dro, ond jyst byddwch yn ofalus os chi'n mynd lan a lawr, peidiwch swingo arno fe yn y dim byd fel yna, byddwch yn ofalus. Ag yn y cefn, yn y toiledau, mae clo tŷ bach y merched wedi torri, felly peidiwch cloi'r drws neu fyddwch chi'n cael eich cloi mewn yna. Yn hytrach, wel, naill ai byddwch chi rhywun yn cadw gad tu allan tra bod chi mewn yna, neu defnyddiwch y tŷ bach ar y pen yn lle, okay? Sori. Reit, nawn ni weddio, nawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, I ni'n diolch I ti fod dy feddyliau di yn uwch na'n meddyliau ni. Ac arglwydd, mae dy ddoethineb di. Ti hwnt un deall neu arglwydd. Ac, dad, ni'n diolch dy fod ti wedi trefnu ffordd cyn amser arglwydd, cyn creu'r byd, mwyn achub rai fel ni. A dad, ni'n diolch I ti yn dy air di bod ni'n gweld y cynllun yna fel petai yn amlygu ei hun. I ni'n dyweld i'n datguddio yn gynyddol I dy bobl, yr hyn roedd y ti yn mynd i'w wneud, yr hyn roedd y ti yn mynd i'w gyflawni. Ac ni'n diolch bod hynny yn cyrraedd ei anterth yn ngenedigaeth y brenin Iesu, mab Dafydd. Ni'n diolch amdano fe, ac yn diolch I ti. O'r newydd am yr bywyd yna sydd i'w gael yn ddo fe. I ni wedi canu y gwahoddiad yna I rai trwm llwythog a blinedig I ddod ac I orffwys yn ddo fe. A ni'n gweddio bydde hynny'n wir nawr yn yr oedfa hon, ond yn yr oedfa garolau prynhawn yma, yn yr wythnosau sydd I ddod arglwydd, a bydde pobl yn dod I weld y brenin Iesu, y bugail da, yr un sydd I dod I roi ei fywyd I lawr, mwyn ein hachub ni. Dad, I ni'n parhau I gyflwyno nawr ein ymdrechion ni fel eglwys,
cyflwyno yr hyn i wneud yn y cnawd ac ar-lein, yn cyflwyno pethau fel yr helfa nadoligaidd yma. Arglwydd ni'n cyflwyno nawr o flaen llaw yr oedfa garolau nos Sul nesaf yma ac cyfarfod i'r gragedd yng nghanol wythnos a da, ni'n diolch bod yna rhaid i dod i'n noson crefftau ni a arglwydd ni'n diolch bod y cwbl yn dy ddwylo di yn gallu cyflawni llawer mwy nag i ni yn ei ddisgwyl. Arglwydd, diolch i ti am hyn. Dad, i ni am gyflwyno yn eglwys ni, yn aelodau ni i ti yn ein hangen, ni'n meddwl am Aunty Janet ac yn diolch am y thriniaeth gafodd hi yn ystod yr wythnos. Dwi'n gweddio bydde di yn agos at nhw fel teulu nawr ac yn rhoi gwellhad buan iddi. Dad, ni'n parhau i gyflwyno Lyn a'r teulu yn gweddio bydd yr angladd i Mercher yn dogonedd i di arglwydd ac yn gysur i'r rhai sydd yno yn bresennol. Dad, ni'n cyflwyno Rodri ti yn pregethu i ffwrdd bore yma. Ni'n gweddio bydde dy lawd i arno fi a bydde ti'n rhoi rhyddid iddo fi. A Dad, unwaith eto, ni'n cyflwyno ein hunan a'r cwbl i ti gan ddweud o arglwydd dy wyllus di fo'n ben. I ni ddim yn gwybod beth a faw prynhawn yma. Ni ddim yn gwybod beth a faw fori heb sôn am yn yr wythnosau a blynyddoedd i ddod. Ond arglwydd i ni'n rhoi'r cwbl yn dy ddwylo di yn gweud os ti a'i mynd arglwydd, os ti a'i mynd, i ni yn weision i ti. Dad, helpa ni felly nawr, os gweli di fod yn dda, bydd gyda ni. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Gafon ni eto, ni'n mynd i ganu rhif 20 yn y llyfryn. Daeth yr un heb iddo ddechrau. Daeth hi'n byd gan ddwy neu olau. Ond ei ddod fe rannodd amser, torri'n hanes yn ei hanner. Dyma'r un a fyn ein caru. Un a'i fryd ar ein cyfannu. Athro doeth a gwych ei eiriau, meddyg mawr ein holl glyfydau. Yma'n gorwedd ac o'n hongia. Yma'n cysgu ac o'n gryddfa. Yma'n faban gyda'r gwanaf ac o'n chwalu'r gelyn ola. Drychwch fri, mae ar ei osedd. Bydd ei deyrnas yn ddiddiwedd. Drychwch draw, mae'n dyfod eto, a bydd pawb yn plygu iddo. Wel, safon ni i ganu dyn gilydd.
Yr wythnos diwetha, yn ein oedfa deuluol, gathon ni'n atgoffa o'r ffaith mae yna bethau sy'n gallu bod yn surprise i ni. Pethau annisgwyl. Y pethau sydd yn aml iawn, yn sicr yn stori'r Nadolig, yn well, yn llawer gwell nag oeddwn ni'n disgwyl. A wnaethon ni gael yn atgoffa hefyd fod yna un yn y stori sydd ddim yn cael surprise o gwbl, sef Duw ei hun. Dyw ddim yn surprise iddo fe, achos mae e'n gwybod y cwbl yn barod. Mae ganddo fe gynllun. A be fi eisiau gwneud bore yma, mewn ffordd, yw parhau i feddwl ar hyd y trywydd yma. Achos, iawn, mae gan Dduw gynllun, a mae hynny'n gysur i ni. Ond ni ddim yn gwybod beth yw'r cynllun yna, ydyn ni? Mae yna rhyw ddirgelwch yna. A felly, os yw'r dyfodol mae Duw wedi drefnu yn ddirgelwch i ni, siwr gallwn ni wybod beth i ni fod i'w wneud. Nawr, wrth gwrs, mae yna ateb cymharol syml i'r cwestiwn yma. Mae Duw wedi datguddio i ni rai pethau ni fod i'w wneud a rai pethau ni ddim fod i'w wneud. Mae Duw wedi gweud mai ei ewyllus i bawb yw ein bod ni'n wneud i'w farhau, bod ni'n troi o'n pechod, yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, yn rhoi'n ffydd ni ynddo fe ac yn ei ddilyn ni. Mae Duw eisiau chi wneud hynny. Ni'n gwybod hynny'n glir. Mae'r arglwydd wedi datguddio'n gwbl glir yn ei ag. Mae eisiau ni yw garu a'i ogoneddu ac i garu eraill. Mae hynny'n ddigon clir. Ond wrth gwrs, mae yna bob math o bethau, pob math o benderfyniadau o ddydd i ddydd, lle falle dyw arweiniad yr arglwydd ddim mor glir i ni. A ddylswn ni'n neud hyn, neu a ddylswn ni'n neud hyn. Jyst naill na'r llall yn bechadurus, felly pa un sydd yn iawn. Ni wedi cael chydig bach o ben tost efo hyn dros y Nadolig ac yn sicr dros y flwyddyn a hanner diwetha, wrth beidio gwybod beth fydd y canllawiau o un cyfnod i'r nesaf, beth i ni fod i wneud. Beth i ni fod i drefnu, beth sydd yn iawn, beth mae'r arglwydd am i ni wneud, beth sydd ore, beth sydd ddoetha ac yn y blaen. Fi'n credu bod yna help i'w gael efo'r cwestiwn yma yn yr adran yma ddarllenon ni, ail Samuel pennod 7. A mewn un ystyr, mae'r egwyddor yma, i ni'n mynd i edrych arno fe, mae'n cael ei grynhoi yn dda gyda geiriau enwog, fi'n siŵr bydd llawer ohonoch chi wedi clywed nhw o'r blaen, geiriau gan y cynhadwr William Carey. A beth wedodd fi wedi dyfynu nhw yn y gorffennol, dwedodd expect great things from God, attempt great things for God. Dwi'n credu bod yna lot fawr o ddoethineb yn y geiriau yna. Dyna mewn ffordd sy'n fi eisiau strwythuro yr hyn ni'n mynd i weld bore yma. O fi'n mynd i gymryd nhw yn y drefn, yr gwrthwyneb i be wedodd William Carey. I ddechrau, pan ni ddim yn gwybod beth i'w wneud, mae eisiau ni geisio pethau mawr dros yr arglwydd. Dwi'n mynd beth gwael i geisio pethau mawr dros yr arglwydd. Wrth i ni agor 2 Samuel pennod 7 ar y pwynt yma, mae'r brenin Dafydd, wel, chi'n gweld, mae wedi dod yn frenin. Mae Duw wedi cyflawni ei addewid iddo fe, byddo fe yn teyrnasu. Ac erbyn y pwynt yma, mae wedi sefydlu ei hun, mae yn teyrnasu yn Jerusalem, a mae wedi cael cyfnod llwyddiannus. Mae pethau'n mynd yn dda. Wedi i'r brenin fynd i fyw i'w dŷ ei hun, ac i'r arglwydd roi llonyddwch iddo oddi wrth ei holl elynion o'i amgylch. Mae pethau'n mynd yn gred. A mae Dafydd yn cael syniad. Mae eisiau gwneud rhywbeth. Adnod 2.
dydodd y brenin wrth y proffwyd Nathan, edrych nawr, rwy fi'n trigo mewn tŷ o gedrwydd. Tra mae arch Duw yn aros mewn pabell. Hynny, mae Dafydd wedi cyrraedd yr orsedd. Mae Dafydd wedi curo llawer o'i elynion. Mae Dafydd yn teyrnasu mewn heddwch, a mae fel petai'n gofyn y cwestiwn o beth nesaf. Beth ydw i fod i'n wneud nawr? Ac mae ei awgrymau, dwi ddim yn gweud ond mae awgrymau yn glir yn dydy. Mae'n dweud wrth Nathan y proffwyd, fi'n byw mewn tŷ o gedrwydd. Mae gen i balas, crant. Tra bod arch Duw, arch y cyfamod, yr arch yna oedd Duw wedi rhoi fel arwydd o'i bresenoldebau, a'i ogoniant a'i sancteiddrwydd a'i fendith mae'r arch mewn pabell. A mae Dafydd fel petai nhw'n grymu, dyw hynny ddim yn iawn. Oedd e ddim yn hoffi hynny. Pam ddylsyn ni fod mewn tŷ, pam ddylsyn ni fod mewn rhyw gartre ysblenydd, tra bod yr arglwydd jyst mewn pabell o grwyn anifeiliaid. A felly bod e ddim yn gweud y peth, mae'n amlwg beth yw bwriad Dafydd. Mae Dafydd eisiau gwneud rhywbeth am y sefyllfa. Mae eisiau newid y sefyllfa. Mae eisiau adeiladu tŷ, neu gair gwell, neu falle fwy cyfarwydd bydde, teml, mwyn gosod yr arch ynddo fe, mwyn gogoneddu Duw, ac mwyn i'r bobl i ddod i'w addoli ynddo. A mewn ffordd, oedd Dafydd yn iawn yn doedd. Hynny yw, oedd Dafydd yn gwybod bod Duw ddim yn byw mewn tŷ. Oedd Dafydd yn gwybod bod yr arglwydd yn llenwi y bydysawd. Oedd e'n gwybod bod, hynny yw, mae symbol mewn ffordd, arwydd oedd yr arch, ac hynny yw, bod Duw ddim yn ei llythrennol byw yn y tŷ yma, ond oedd ei gymhellion yn iawn, ond o'n nhw. Oedd Dafydd fel petai'n gweld yn glir, Duw ddim yn gwneud synwyr ydy bod fi, just fel brenin dynol yn byw mewn palas, tra bod Duw fel petai ddim yn derbyn yr anrhydedd mae yn ei heiddi. Ac, wel, chi'n synhwyro bod cymhellion Dafydd yn iawn, achos pan mae'n rannu hyn gyda'r proffwyd Nathan, fel petai'n gofyn am arweiniad ysbrydol, mae Nathan yn dweud, go for it. Dos a gwna bopeth sydd yn dy galon, oherwydd mae'r arglwydd gyda chi. Roedd Dafydd yn ceisio gwneud rhywbeth mawr dros yr arglwydd. Oedd e ddim yn gwybod beth oedd e fod i wneud, ond oedd e eisiau gwneud rhywbeth mawr dros ei ddiw. Dyna oedd yn ei galon e. Yn credu mae hwnna'n bwysig. Dos a gwna bopeth sydd yn dy galon, medde Nathan. Oedd e'n gweld bod Dafydd ddim jyst yn neud hwn fel rhywbeth o sioe allanol mwyn plesio pobl. Oedd e ddim yn gwneud y peth yma mwyn creu enw mawr iddo fe ei hun. Oedd e'n gwneud achos dyna oedd yn ei galon dros yr arglwydd. Nawr, gallech chi ddadle fod Dafydd ychydig bach yn fyrbwyll. Falle bod yna rhyw ffolineb yma. Bod e'n mynd i geisio gwneud rhywbeth mor fawr heb yn gyntaf aros am arweiniad clir gan yr arglwydd. A mae hynny yn feirniadaeth deg. Hynny yw, nes ymlaen, mae'r arglwydd yn anfon neges yn dod i trwy Nathan, a mae'n dweud yn adnod 7, mae Duw yn dweud, ble bynnag bym yn teithio gyda'r holl Israeliad, a fi i mi angen gair wrth unrhyw un o farnwyr Israel, a benodau sy'n bugeilio fy mhobl Israel, a gofyn pam na fyddech wedi adeiladu tŷ o gedrwydd i mi. Hynny, mae Duw yn gweud, os o'n i eisiau'r tŷ yma, byddwn ni wedi gofyn amdano fe.
Nid bod Dafydd yn ceisio rhywbeth anghywir fel y cyfryw, ond falle bod e jyst i mynd i got ahead of himself. Ond ta waith am hynny, y pwynt fi'n treulio i wneud fan hyn yw bod beth oedd Dafydd yn ei ddymuno yn dda. I ddymuniad yw gweld Duw yn cael ei ogoneddu, a felly pan oedd y ffordd ymlaen ddim yn glir, mae'n ceisio gwneud rhywbeth mawr dros yr arglwydd. Fi'n credu bod hynna'n help, yn dydi? Wrth gwrs, mewn byd delfrydol, i ni eisiau gwneud y pethau cywir am y rhesymau cywir. Na'r gorau, ydw fe? Wneud y pethau iawn am y rhesymau iawn. Ac yn sicr, ni'n gallu dweud ni ddim eisiau gwneud y pethau anghywir am rhesymau anghywir, trwy llodrus drwg. Ond beth am y pethau sydd yn y canol fel petai? Beth am pan ni ddim yn gwybod beth i'w wneud? Wel, gai awgrymu, beth ni'n gweld fan hyn yw weithiau mae'n well bod ni'n gwneud y pethau anghywir, ond am y resymau cywir. Mae yna lawer o bobl sydd yn gwneud y pethau cywir am resymau anghywir. A mae yna air mae'r Beibl yn defnyddio am bobl fel yna, rhagrythwyr. Yn gwneud y pethau cywir, hynny yw, yn dilyn cyfraith yr arglwydd, yn gwneud pethau ddigon da yn allanol, ond maen nhw'n gwneud am resymau anghywir. Maen nhw'n gwneud allan o falchder ac allan o hunanoldeb ac mwyn creu enw mawr iddyn nhw eu hunan, mwyn i bobl feddwl yn dda ohonyn nhw. Na, mewn un ystod, mae'n llawer gwell gwneud rhywbeth anghywir, hynny yw nid yr hyn mae Duw wedi gynllunio, ond bod ni'n gwneud hynny am y resymau cywir. Nawr, fi ddim yn dweud, peidiwch cam ddeall, fi ddim yn dweud bod e'n well gwneud pethau pechadurus am y resymau cywir. Na, ni wedi delio gyda hwnna'n barod. Mae'r gair Duw yn glir am beth sydd yn bechod, beth sy'n mynd yn groes i ewyllus Duw. Ni ddim i wneud y pethau hynny, hyd yn oed os oes gennym ni'r bwriadau gorau yn y byd. Na. Ond os nag yw'r ffordd ymlaen yn glir, os oes yna ryw amwysedd, mae gennym ni opsiwn A ac opsiwn B, dyw'r naill na'r llall yn bechadurus, beth i ni fod i wneud, mae'n iawn bod ni'n mynd ati a ceisio pethau mawr dros yr arglwydd. Os i ni'n gwneud hynny efo cymhellion cywir. Mae'r arglwydd yn edrych ar y galon. I ni geisio pethau mawr dros yr arglwydd. Nawr, ran o geisio pethau mawr dros yr arglwydd yw bod ni'n barod ar adegau wedyn i glywed llais yr arglwydd yn dweud, na, na. A dyna ni'n dod nawr at yr ail. Yr ail egwyddor yma. Disgwyl pethau mawr gan yr arglwydd. Cos dim os beth i ni'n ceisio dros yr arglwydd, i ni wastad angen bod yn disgwyl gan yr arglwydd ei hun. Beth bynnag i ni'n penderfynu arno fe, beth bynnag i ni'n ceisio i drefnu, beth bynnag i ni'n ceisio gweithredu arno fe a gosod mewn lle clod i Dduw ac daioni i eraill, i ni wastad angen cydnabod na fe sydd yn rheoli. Fe sydd yn teyrnasu. Ie, Dafydd oedd frenin, ond Duw sydd Dduw. Mae ganddo fe gynllun. Cynllun sydd ar adegau yn guddiedig i ni, a cynllun sydd yn ddigon aml yn wahanol falle i beth o'n ni wedi ddisgwyl a beth o'n ni wedi gobeithio, ond cynllun sydd yn well. Cynllun sydd yn rhagori. Cynllun mae yn mynd i'w gwblhau, a diolch beth am hynny. A felly chi'n gweld mae'n adegau lle, fel Dafydd, i ni'n camu allan mewn ffydd, yn ceisio pethau mawr dros yr arglwydd, mae gennym ni'r cymhellion gorau,
A sdim angen i ni fod yn siomedig wedyn pan mae'r arglwydd yn dweud stop. Stop, mae gen i rhywbeth llawer gwell wedi threfnu. Mae'n wych yn dydi, achos i ni, fel arfer, i ni eisiau gweld ein cynlluniau ni'n llwyddo. Os ni'n trefnu rhyw ddigwyddiad, ni eisiau gweld y peth yna yn llewyrchu, ac yn mynd o nerth i nerth. Os yw e ddim yn mynd fel i ni wedi trefnu a gobeithio, ni'n gweld hynny fel methiant, ond mae hyn, beth i fi'n ceisio i gyflwyno i chi fan hyn, yn ffordd i ni'n gallu ceisio pethau mawr dros yr arglwydd, a hyd yn oed pan maen nhw ddim yn gweithio allan fel ni'n gobeithio, mae dal yn lwyddiant. Achos bod ni'n ymostwng i ewyllus Duw. Mae'r arglwydd wastad yn mynd i weithredu mewn ffordd llawer gwell na byswn ni yn ei ddisgwyl. Dyna oedd profiad Dafydd. Edrychwch ar adnod 8. Mae Duw yn dweud hyn. Dywed fel hyn wrth fy ngwas Dafydd, mae'r gair yna'n ymddangos dwywedd, gwas. Duw yn cynabod mae Dafydd yn ngwas yn eithi. Fel hyn dywed arglwydd y lluoedd. Mae fi ath gymerodd di o'r maes, o ganlyn defaid, i fod yn arweinydd i'n pobl Israel. Roedd yn gyda thi ple bynnag yr eithos, a dinistriais dy holl elynion o fflaen, a gwneud i ti enw mawr fel eiddor mawrion a fi ar y ddaear. Ych chi'n meddwl bod y bugail bach Dafydd yn gwarchod y defyd rhag yr llew a'r ardd? Chi'n meddwl oedd wedi dychmygu hyn? Chi'n meddwl oedd wedi dychmygu'r cwbl oedd yr arglwydd wedi drefnu ar ei gyfer e? Duw yn dweud, paid anghofio, fi sydd yn rheoli. Fi sydd yn gwneud daioni i ti. Fi sydd wedi dy gymryd di a rhoi'r pethau yma i ti. Dyna hefyd oedd profiad Israel, yn dyfe, y bobl. Adnod 10, mae Duw yn dweud, rwyf am baratoi lle i'n pobl Israel a'i plannu iddynt gael ymsefydlu heb ei tarfu rhagor. Ac ni fydd treiswyr yn ei cystuddio eto fel yn yr adeg gynt pan benodais farnwyr dros fy nghobl Israel. Chi'n meddwl oedd cenedl Israel erioed i dychmygu hyn? Cyn bod cenedl Israel yn bodoli pan oedd gennych chi Abraham a Sara yn ddi-blant ac yn oedrannus. Chi'n meddwl wnaethon nhw ddychmygu hyn? Nes ymlaen pan oedd gennych chi Jacob, Israel, a ei feibio ni, a nhw'n mynd lan i'r Aifft yn y newyn yna, deulu bach a ddigon di-nod. Chi'n meddwl o'n nhw'n disgwyl cyment oedd yr arglwydd yn mynd i'w wneud, fod e'n mynd i'w dod â nhw allan i'w gwlad ei hun, a fan hyn mae'n addo i plannu nhw a rhoi ryddid a heddwch iddyn nhw? Na, mae'r arglwydd yn gweithredu llawer gwell na mae Dafydd yn gallu ddychmygu. Mae wedi gweithredu llawer gwell na fydde Israel wedi gallu gobeithio amdano e. Ond wrth gwrs mae yna ddewyd hyd yn oed mwy yn y geiriau yma'n does. A ddewyd sydd yn dangos bod Duw efo cynllun gwell ar ein cyfer ni hefyd. Cynllun gwell na fyddwn ni yn gallu gobeithio amdano fe chwaith. Adnod 11. Mae'r arglwydd yn dy hysbysu mai ef, yr arglwydd, fydd yn gwneud ti i ti. Pan ddaw dy ddyddiau ben, a phethau'n gorwedd gyda thanafiaid, codaf blentyn i ti ar dy ôl, un yn hanu ohonot a gnaf ei deyrnas yn gadarn.
fydd yn adeiladu tŷ i'n henw. Ac wna fynnau orsedd ei deyrnas yn gadarn am byth. Oedd Dafydd yn ceisio rhywbeth mawr i'r arglwydd. Cynllun eitha clir mewn ffordd, fi'n mynd i adeiladu tŷ. Fi'n mynd i adeiladu adeilad. Fi'n mynd i adeiladu teml i Dduw. Mae Duw yn gweud na, mae gen i rhywbeth llawer fwy ryfeddol. Mae gen i rhywbeth llawer gwell. Fi yn mynd i adeiladu tŷ i ti. Nawr, beth yw'r tŷ yma? Wel, mewn un ystyr, mae'r deml yn rhan o'r addewid. Achos ar ôl Dafydd, fe ddath ei fab Solomon, a fe wnaeth Solomon adeiladu y deml. Mae'r gair yma tŷ hefyd, wrth gwrs, yn cyfleu yr household. Hynny yw llinach Dafydd. Fod na meibion yn mynd i ddilyn, brenhinoedd yn mynd i ddilyn, o'i had fyddai yn teyrnasu. Ond wrth gwrs, mae'n rhaid fod y geir yma'n pwyntio at rhywbeth mwy. Achos fel i ni gyd yn gwybod, dyw'r deml ddim yn sefyll mwyach. Siarad yn ddynol, ddeiarol, does dim brenin gan Dafydd ar yr orsedd. Dyw gorsedd ei deyrnas ddim yn edrych yn gadarn ar hyn o bryd. Felly, a ddewid o beth sydd yn ei fan hyn? Wel, fod Duw yn mynd i gyflawni rhywbeth llawer mwy a llawer gwell na bydd y Dafydd byth yn gallu ddychmygu. Fod Duw ei hun yn mynd i ddod i'n plith ni. A chi jyst yn cael yr awgrym yna, yn dichu, bydda fi'n dad iddo ef, bydd ynta'n fab i mi. Nawr, oedd brenhinoedd Israel yn cael ei galw yn feibion i Dduw, ond mae dyn ni yr addewid fan hyn o reality mwy ond oes. Yr addewid yma fod Duw ei hun yn mynd i ddod i'r byd, nid mewn arch, nid mewn pabell, nid mewn teml, ond mewn person. Y mab yn dod yn gnawd. Yr un yma sydd wedi dod mwyn adeiladu nid teml o gerrig, ond eglwys. Pobl. Sut mae'n mynd i wneud hyn? Wel, mae'n mynd i gael ei gosbi. Oedd Duw yn dweud fan hyn am llinach Dafydd pan maen nhw yn pechu ac yn troseddu, bydden nhw'n cael eu disgyblu. Ond wrth gwrs, nath yr arglwydd Iesu Grist ddim pechu. Ond fe gafodd ei gosbi ein mwyn ni. Dyma'r addewid, dyma mab Dafydd. Dyma'r arglwydd Iesu Grist. Yr un sydd ar yr orsedd. Yr un sydd yn teyrnasu am beth. A dyma sut y bore yma ni'n gallu cael hyder yng nghynllun Duw. Achos mae wedi cyflawni'r addewid. Mae'r cynllun rhyfeddol. Y cynllun yma oedd yn ddirgel a gafodd ei ddatguddio yng nghyflawniad yr amser. Mae wedi wneud ein mwyn ni. A'r bore yma, prynhawn yma, yn yr wythnos nesaf yma, efo'r holl trefniadau sydd gennym ni mewn lle, ac i wrth edrych ymlaen i flwyddyn nesaf, mae yna gymaint o bethau ni ddim yn gwybod ond oes. Gymaint o bethau aneglur. A fy anogaeth i yw ein bod ni yn ceisio pethau mawr dros yr arglwydd. Yn gwneud hynny o gymhellion cywir, nid achos bod ni eisiau rhyw sylwi ni'n hunan, ond am ein bod ni eisiau ei ogoniant Mae eisiau ni wneud hynny, a beth bynnag ddaws, dim angen teimlo'n siomedig. Os y pethau ddim yn gweithio allan fel o'n i wedi gobeithio, os dim eisiau digaloni ac anobeithio, na, mae eisiau ni ddisgwyl wrth yr arglwydd. Disgwyl pethau mawr gan yr arglwydd. Disgwyl pethau gwell na gallwn ni fyth deisyfu na dychmygu gan wybod bod
a chynllun gwell. Mwyn ei enw. Amen. Mae ganwn ni garol arall i orffen o deied pob Cristion. I Fethlem yr awron i weled mor dirion yw'n Duw. O ddyfnder rhyfeddod, fe drefnodd y diwdod dragwyddol gyfamod i fyw. Daeth brenin yr holl byd i oedfa ein hadfyd, symud ein penyd am pwn, heb le yn y llety, heb eilwyd, heb weli, nadolig fel hynny gath hwn. Ac ymlaen, o'n i sefyll i gam. Arglwydd, ni'n diolch i ti nawr am dy air di.
Dad, i ni'n meddwl am Dafydd ag ei anfodlonrwydd wrth feddwl am arch y cyfamod mewn pabell. Yn gweld hynny fel rhywbeth rhy fach i ti. Wel, Arglwydd, faint fysa Dafydd wedi synnu wrth feddwl am y diwdod mewn baban. Wrth feddwl am gair yn dod yn gnawd ac yn preswylio yn plith neu. Wrth feddwl am yr Arglwydd Iesu. Yn isel, yn ostyngedig, yn blentyn ac yna yn marw ar groes. Ond Dad, diolch, mae dyma dy gynllun rhyfeddol di. Ac Arglwydd, ni'n gofyn nawr am dy gymorth di. Helpa ni i weithredu ar yr hyn ni wedi glywed bore yma. Helpa ni i fod yn ddisgwylgar wrtho ti. Helpa ni, Arglwydd, i fod yn selog dros o ti hefyd. Dad, bydd gyda ni nawr. Weddill y dydd. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen.